Mi è parût ben di no vignî di gnûf fra di vualtris plen di aviliment, parcè che se jo us avilìs vualtris, cui podaraial fâmi content, fûr di chel che si avilìs par colpe mê? Par chel us ai scrit, come che o savês, par no scugnî avilîmi dopo, cuant che o vignarai, par colpe di chei che a varessin di fâmi content, convint come che o soi sul vuestri cont che la mê contentece e je ancje la vuestre. Us ai scrit tun moment di grant aviliment e cul cûr tormentât, vaint di dûr vaî, no par avilîus ancje a vualtris, ma par fâus capî il ben di vite che us vuei. Che se cualchidun mi à fat stâ mâl, no mi à fat stâ mâl dome me, ma in part, cence volê slargjâle masse, ancje ducj vualtris. Par chel li però, a 'nd è za vonde dal cjastic che i è vignût de maiorance, par la cuâl cumò vualtris o varessis pluitost di tratâlu cun biele maniere e confuartâlu, par no che al socombi sot di un dolôr masse grant. Us racomandi, partant, di doprâ cun lui dut il bon cûr. Ancje par chest us ai scrit, par meti a lis provis la vuestre virtût, se o sês ubidients in dut. A di chel che vualtris i perdonais, ancje jo i perdoni, parcè che jo i ai perdonât, se propit o ai vût alc di perdonâ. Lu ai fat par vualtris, denant di Crist, par no colâ tas grifis di Satana, che o cognossìn benon lis sôs trainis. A pene rivât a Troade, par predicjâ il Vanzeli di Crist, cun dut che mi jere vierte une grande puarte tal Signôr, no ai vude pâs tal gno spirt, fin che no ai cjatât gno fradi Tito. E cussì, dopo di vêju saludâts, o soi partît pe Macedonie. Che al sedi però ringraziât Diu che nus clame simpri a vê part a la sô vitorie in Crist e al slargje mediant di nô il bon odôr de sô cognossince tal mont intîr. Di fat, nô o sin denant di Diu il bon odôr di Crist, framieç di chei che si salvin e chei che si pierdin. Par chescj odôr di muart pe muart, par chei altris invezit odôr di vite pe vite. E cui isal in stât di fâ dut chest? Parcè che nô no sin come i tancj che a trafichin la peraule di Diu, ma o fevelìn in Crist denant di Diu cun clarece, come mandâts di Diu. Scomencìno une altre volte a racomandâsi di bessôi? O vino salacor di bisugne, come altris di lôr, di letaris di racomandazions par vualtris o di vualtris? La nestre letare o sês vualtris, letare scrite tai nestris cûrs, cognossude e lete di ducj i oms. Si sa che vualtris o sês une letare di Crist componude di nô, scrite no cul ingjustri, ma cul Spirt dal Diu vîf, no su lastris di piere, ma su lastris che a son cûrs di cjar. E je cheste la fiducie che nô o vin in Crist denant di Diu. No che o vedin il fiât di crodi in alc come che al vignìs fûr di nô, ma la nestre virtût e ven di Diu, che nus à fats servidôrs de gnove aleance, no da letare, ma da Spirt. La letare a cope, il Spirt al fâs vivi. E se il ministeri de muart, picât in letaris parsore des pieris, al jere plen di glorie, al pont che i fîs di Israel no podevin cjalâ la muse di Mosè, par vie de glorie che dopo dut e sparive de sô muse, ce tant plui plene di glorie no saraial il ministeri dal Spirt? Se za il ministeri de condane al jere plen di glorie, ce tant plui sflandarose no saraie la glorie dal ministeri de justizie? che anzit, sot chel aspiet, chel che al jere plen di glorie al piert il so sflandôr a confront cu la glorie cetant plui alte di cumò. Se duncje ce che al jere dome di passaç al jere plen di glorie, ce che al dure al è cetant plui cerclât di glorie. Fasìnsi fuarts di cheste sperance, nô si compuartìn cun grande scletece e no fasìn come Mosè, che si meteve un vêl su la muse, par che i fîs di Israel no podessin viodi la fin di ce che al sparive. Ma lis lôr inteligencis a son stadis svuarbadis. Di fat, chel stes vêl al reste fin il dì di vuê, cuant che si lei la viere aleance, e no si palese che Crist lu à abolît. Fin in dì di vuê, cuant che si lei Mosè, sul lôr cûr al è slargjât un vêl. Ma cuant che si convertissaran al Signôr, chel vêl al sarà tirât vie. Il Signôr al è il Spirt, e là che al è il Spirt dal Signôr e je la libertât. Sichè duncje nô, rifletint cence vêl su la muse la glorie dal Signôr, o vignìn trasformâts in chê stesse filosofie, di glorie in glorie, daûr de vore dal Signôr, che al è il Spirt.